Ona munoro cha chile chimboli chiri kuna nabata chimboli chia mabere na chechi bona usakuriga richinsa eyensa asta bona chiaragere chiararire gorara chire nande chiboke saa 9 nande chibekerwe ndagerende chikori chikorarerera maragoba bono chimboli chiri chia mabere chimatikero kende maswali kyobwate kyara nakoro kirie mboli abogo chaka maswali yao litangani goikamanya type ye mboli obwate kyara bagotebanga ne chinyinge chire type ki ya mboli obwate ende nkieko geruga chori mboli yo ugatige chiri chinde chia mabere yes chimboli mbwate gaiga gombwate chimboli chikoro kuchitogeni chitogeni pa ne chisanani na chiarifaini chisanani seitan chianche tie climate mono lakini nimbwate yemo kero kende mwachiriga kobasomera baro kingi nere sanani lakini mostly chimboli ntugete gaiga mono ne chitogeni ne chiarifaini because inkoenda chire ne climate kiaga yes igo ekero ko linganisha gosena mabere etogeni ne sanani ne alpine ekorusia nererie kurusia kerenge kia mabere gosara mange mono mangana bunayo nche kulingana muna nara achitugire kesana gachagete bono ne miaka 3 guchikoba emboli naro rire bwata mabera mange ne alifine etogeni yanye bwatia esana ni tinda achirora because ekero na achagete chisana ni na achagerete ekero na reta chisana ni echi chika biara na chika chimboli 12 oborwire bwogacha bware kurukwa lambi sikini yeye chimboli echi chikakwa ekatigale ya moyoka anda kamanwa na kugoka kale maegari so tingo tebanga na manyire igoro ye chisana ni mono lakini nche chimboli mono na manyire ne chitogeni ne chi alifine alifine ere bwata mabera mange se famwe ya bwati gune chitogeni yes chiritaire ngogo kama chia mabere ase togen bagi ya togen bag buneye ye nere nenega mama ya awa nere nenega iga egoika goikere 3 liters a day goikere 3 liters isato igo mambi ne lita nenus na ne mara ko be lita nenus gongo ikere buna bona yaisire ko ere ini calf yaisire ko beka soko jeligere yaisire ko beke manu goikere 3 liters isato arafu eje goikere 3 liters inye eje gomko bwere kyare ye ne ni mama yao eringo ikere 3 liters ibere nenus kogenda baka muino ne chi kwere ndenji karari chi alifine eriye gotangana mabere no ekale muina ali ya igo chianye kobekera chimanu limo chimanu muna bono na temete round yego saf chichikonyorera limo egere chimanu chia kinere chia yemo bono buna bono eye nere gocha gotangana wiki chinyoranire eriye bwati echimage kana sabu ne rienye bwati ne chinde gochimoino totaraira nase oborageri bwe chimboli echi gwakwanira mabere bantu mbali batanyu mabere amboli baite we bagokana ono timetinga yugo chakwanyore chire yoko ni mabere gose ukwe market koraire sango mategere echiro ya mabere yemboli abantu maite buna chinga kichikonya kogenda abantu ngonya komanya bale buya bwe mabere yemboli mabere yemboli go pure dale immunity mabere yemboli yakorosi immunity yo monto no nekero kwarwarire borwire mbogo kobwa abantu mboro abagusi asebisa kubiyonzi abagusi mbona bakonya komanya igoro ya mabere yemboli so market igere nyinge kobwa mabere ali to produce bunaga akiara na gotairiri kare ngantagete nare nyasa nkonya nkichi molimi ya moja so tatinkave aba nkave market nkave abantu bali banyatagete amabere muna bono iga nkone linde Ramu hospital nkone linde abantu bali banyatagete muna bono nagotebi nakobira amabere bakasakora kubochura iranda kabisa agotumika ase chisese chi engina ya barwa bono bakonyo tumika aya nkoiranda amabere chogo abana mbararie mechibandi igeti bako abana bake nkoiranda amabere menyinkwa ase omonto obwato burwire bwe sukari nkoiranda amabere kiogoro ase omonto obwate oburwire bwe sukari muna bono iga nkoba ratio because tari goisana muna bono ire rori bwechise marago bangire rori otaoni marago bangire mambie nengire oyonsa kogenda iga amabere yemboli nabwate market lakini ntoya bwate taiyo kuri market ngoje muna bona abantu bamaete ngainche ntugete chimboli chisimie chikonya gocha nga ndetara amabere mwana nari keretu amabere mugaka nara uri keretu amabere bono
ntobwati mabera isaine ye chimboli aikere market. Gwakwanire iguru yoko menta immunity omubere ase amabere aya. Ntageto semi omotekere nori origeretie se deke yemo yoka obuya bwa amabere kabisa omabere aye embori inkia gokonye eria bange bachake koyagura gose koyatumia. Inchebwe komanyane gento kiagarata ngasa gutuka chimboli echi ena bwatala chi ekomochi gocherera ekomochi goikera asima nka kero na chieta sakuru ku Canada nkanyora batu kwete chimboli na akorete famu Canada 2017 ese famu ye chimboli nka na boreti maswali bagonte ngantu etokurwara ria anto lebo bwata asima esukari amanyi ngale igoro ko bori ngakibono ngege go build immunity ekomenta obonyamasi bwo mubere yagara kwa bwo borwire ekero na chite ngacha na ekerengererie kinganta ite kuchigwetemera incho monyana number 1 ndole nga maena asima yane nere nchekera na bwata asima toro chiga iga chimboli bona ngo tiokari chavune ye chimboli je nare guikange muna lakini nche na yatumekire nche no yo mobo bune example na yatumekire nche arachi chi aerete tindi go sinisi tindi go koraki muna na chagete gutumia amabere emboli igo amabere emboli tiga kwaga chobo nyamasi akomento bonyamasi ase emebere yaito muna bono monto bwate sukari ekera kunywa amabere emboli igego balance esukari eri igago balance esukari omonto bwate HIV igakomenta obonyamasi egere obwa oburwire boria omonto bwate no oburwire bwenkoro gokoyanywa igago balance akomenta immunity igakomenta obonyamasi ase omubere iga amabere yembori gokoyanywa na amabere amaya yo gokumia amabere amaya na ndarata bwate cholesterol igare free. Asante sana nkaete koigwerere obuya bwa amabere tintaiti amabere yembo tintaiti ngirorere lakini ngiche ase gwate bokonia erite yemo ire ngokonia ya amabere yembori ekero na chagete oboremi one chiombe na chagerete nkomenya gochikobori nkonya gokora utabiti yana ngora no online kamenya konyara amabere embori akone gusiringi 200 ngake hesabu nande na agete hesabu ngantete gokora egento oboremi bore unique korwa asa abantu bande ekero nacha konyora amabere embori akoni gusiringi 200 elita ngatebaga no ngokwera 200 elita ne ng'ombe kare siringi 40 50 akero koni goropi ni 60 so buna chireiga buna bona iga bona iga na ira chirite chi 60 bono mambi go times 200 ichi 1200 lituko ne ng'ombe chirita 6 times 50 300 okare siringi ya 3 so nkaranga mangana amabere ye chimboli mbuya kubwa amabere ye ng'ombe na ko ya produce cost of production bako tabeke songo ko produce amabere ye mboli ere raisi kubwa ko produce amabere ye ng'ombe ka oligi chinsiaga oligi obosie oburukani nini lakini ga usakoligere ne likongiro neke mogomogi likongiro neke mogomogi eye is just ye ubi lakini ng'ombe no nyege ntekeri korati gokorwa amabere neri tekoria emboli are kori muna bono nkorarire na nde chore bakerie kore so amabere yemboli na ari ligoro kubwa aye ng'ombe yes igo ogokora e project ye taringe tuacha tokotebirio kana bona yo gwa adopt onyo kobwateri baga nende tagetiri baga by the way lakini totaragendera na yo ngogotebindo morio gari teto so burageri bwe chimboli echi ekera gwara mention iri yake lakini toteto chake nganga kyogo chirageri erinde at least kwanyora mabere ari gorake number 1 eng'ombe yemo igeisa ine chimboli sana emo ase ndagira erine kero ntaite kurusia abantu batige birangare bie chiombe konya gochandika busa no bole mbora obuya bole raisi eng'ombe yemo chimboli sana emeragere chikori eisa ine yengo eng'ombe yemo lakini chimboli renga 6 kwarare so endagira kwa bori ngakingo kora baka ya produce amabere uisa kuligeria mboli ye naenda tukachora kuruma egente kurigine likongiro likongire ri ase mboli na riri bwata amabere mange mono neri kongire ri buna bono umungino yogotoreteraga igoba ase bare mete igoro akaegwe konda akarima agakanwa na ndagachora likongiro akandetera na anje nkamuakana so kene ngeye mboli ekuri yaro cia mabere neri kongire ri ekero nkuburukania ebinto binde buna bono every Sunday buna mambia ninsimegete edesmodium ne kaliandra nkogenda nareta chikori every Sunday tarikira ritu kiara tokoyara kwa yenyora so nacha nachiburukaniria ne daily meeting kogorande naburukania no monyo noro kuruku kondo faito kondo naburukani chiari kuisa kurigeri maegari
tutokorina igoro nkororo chi container nchikare chigari mbutolete ibuyu na chingo chiera obosi obumburukaneti na faito kondo obosi bori bwe ng'ombe kawaida igo borageri bwe mbori na boborera isigo erineri kongiro eyene ubi na ande na baroki na bekonya gochora iga erua mabere yes nkwanya guchisoka koruma manjiri kurwa no chimenyete bunari bunere iga na emenyeta amauga nararia amaroro bagoteba ng'a chimbori chianje timete arongora chiretarori bona ine substitute yakero buna bono Sunday na gotebi na rinkorete bintu mbali mbali lakini amatuka yanda gati umufanyikazi ne ubie yakoreta gochia amauga amaroro to gochia kira rituko wae amauga amaroro amabera aria gochia tioka amauga so gochia once in a while buna bono Sunday mambi nkolichire ebintu ebyo ya amauga amaroro obo rageria no borisia bwe chimbori it's very cheap gete injera bono ikintu muneke gukora binjera aya amkurijira magoma ya matoke ekero kwenda bwo muntu akomatenga ngonya magoma ya ngirere chimbori nagote itatone ncherere gakia matoke bwa mocherere buya lakini chimbori kwa rosiria mabere yes mbo ya mono sana agantonkare ndoche kahangeti abo kare maruni bono mokoreke kale yo ono kora batebia ngo akungakie paposi ene erineri na rio monyo uisa kurigereri kere mbori chigo share erine bwate chigo share iri gorari kogendo uisa kurigereri na magenoka abare mpaka moinari embori otanyeti umonyo ine gasi bosokorerete embori egotaka ya meno umonyo oya kongia mauga so tati yaba chinguru yakoraki ya produce milk igege ntege tangania gokora somo ase embori ke come kiswanga lige na rio monyo riroria umonyo oyo igoro throughout osungete chikonya komene igoreriria arire echindo chokoro gochia na mayuka magena aro alafu amagena ya ne chindagere chi supplement kiara bantu bara kwende chiro gorari daraja mbiri onyora ngoretire ribe ngaya yo konda kwanyore biga bikoleta production ya baigoro igari bosunga enokemu no bakoni ebintu bunebi no kwenda ari enokemu kwa batebi ngariga na riringo chigosungera chimbori chikoraki chimene kwa gorororo agasini ni kare 150 kogenda chire kilos ekilo nero 150 kogenda ya turaswa igorari turarigereria ngaki bande bare ekaro bagustavu chimbori bagutumia egore bakwiruka egore gose AI bona AI ya how expensive it is nkayoko yenyora nche tindi gotumia AI tinda ikirabu with time ninja wiko lakini bono iga kombugate egore igonye separate nerere muinari kabisa nko yarorori AI fine muna bona gechi chire in calf nero ya chisabu nekero ya chisabiri chianyorire chimanu chiaye konye na bwate toge ni mineye ekero ya nyorete chimanu echiorocha nkayerusio to avoid in breeding inji chako biarana familia yemo so bono nchetinda atumia AI lakini with time nintumie bono ngotumia gora eregari muna bono ya chisabeti chikonyora chimanu nkayerusio na ndete ngao ya bono togotigana nenga ne yunga AI yo gugutumia gore tosoega turuchenge ebintu mbira iga kora explaining ngakiere ebi bono ne bimanwa bia nyoru ne gore eri na gotebi yarenge togeni kuruga paka moine chinechi mano ene section yechi mano so egore yina yerusio egere nkarete ngao bono nande yibono ya saveti chingina bono gana se chimano chikobera usa kurigeria obokiubo beboro bokoboke size ye mano ya echinechi mano chiakurire 4 months now 4 months nera ikorete yakorire 2 weeks eri yakore 4 months echinde 4 months baka moyo yes ono ekero gukwana umuntu aracha kugura Emmanuel chibesere ngoko moneri Emmanuel ya 4 months 15,000
15,000 to 18 eyakore 3 to 4 months egwetani 4 months ingoyesabu 22,000 ingoyesabu ekobwate embego ekobenene ekonyore manurimo elifu 30,000 ya igo bune yere moino ganero koni 30 igan 30,000 togokwanera to 40 not less than 30,000 to 40 yes kweli oboremi obo obotugi obo is very profitable ne yabono roje yaisire konyora eri yaisire konyora next month tarehe 18 chikonyora rime yemo ibere isato eria inyanere muino ya at least nabo konyora nga the volume of milk bona mabere ngonya kubuchari chi container chiri nako taina chiechi na jingo beko bosie olimburuka na difaito kondo na chibekera kogenda iga maambia na maragoba chi container na chiechi chiokurageria chimboli echo bosie uno bosie na mache nga yogo chibekera chianyu amache still these containers sa saba no ngonya rore mongina ngochare aire binte binchi yanje tibo chao aklini abeka mache chinyu saa saba kamili mboli yanje ti mache lakini ngochi atole ntu of course make ya make igo na kero kenendero konyora nga imbure ya ture mono bokendu bwachire nchi konyu lakini geikobeko sianga chioka konyu emona beko na beko lakini mona climate kere igo bokendu nchiri raisi konyu kero kyomo gasona lakini wekobeko yera simobeke alafu totaragendra mono enyombe ye stereo ye rosetie ata bantu mbaroko ya konyora ye rosetie stereo getagatiga agatuba amabati stereo getetimeti no explain no rosetiga ari nona achakire tuisa kurigelinse gombe getama gogo igie tari buya kero kubeka magogo inse bone kina ki standard uisa kurigelia kaba kabone gakoro kwe 2-1 kwarorire akabao gakorokwo no tie 2-1 2 round bono ekena kige standard ya yaka bono tori kwa busaga aigara tari kwa busaga lakini ari sina chakirete orocha karo go chake kintu taramanya akeri na bona rose tigo kienyeji abona kire standard ga tori kwa busa ichi kwa busa chio kabuna ya droppings chaye chiko genda inse bona abono bagotebanga guika soko korobotugi udumishe usafi ekiko cha wadumisha usafi asa kero kora ichibo chabo bwa boko gugochinse bono insaria nagote every Sunday umuntu naro yaro manyete every Sunday ngo chara kore cleanness akili ni saria rusie kwirenderia abeke stogaria dropping isiechi kwirende ye chimboli abeke garia teni abusema kabisa bono chega gochakira Sunday Monday Tuesday konyara mara betese is because rere Saturday ige weekend mantora akora collection ye chafu ye ubi yes na ekero ya bekiruga ari labda do you sell use kwira mugondo obuoyo buri muna boliga kuna bolie bwakanire siringeri busaba omanya no taracha ko collect obuoyo nkobekera niga abwa abantu mbamenyeta bange sana bakahande bokombora abango konya bagwa kesimi ndetero obuoyo kanta ndetero obuoyo pick up bono nabo bakonya kuboira igo na barabugo bole part of obolemi na korosia na bole part of bono ekero gwateba ndetere kanta ndetere pick up ndetere wiri barunga kioko baoneri rigori amoyayo pick up nsiringeri bunane kanta 16,000 okay iwondo chenga profitability nera se obotugi obo bwechimboli ekiagera mabinto ne bingo konyora kuruororo timanyetinga egorenere gwateba tware kurigereria yega tororenga ngakiere egore no era ochobune renene nere how old is it eye bwate 2 years na ego chikokoro because this is the first time ya saviri chi this is the first time ya savedi nyimanya ko yerusio okay yes tiari fine jiri kwegu na chechi tisare chama na fines ono umuntu naro okoigu alfine na bako erebe bichara kini ngakyo ataita ndawo differentiating features features omagongo yusa kurigerio romo mwamu kurubosio paka magega no bosio ga part of obo mwamu mbokoreteki mboro na magorosa kurigereri na bwate ebitamase goikaiga ebimwamu na okomanyire mbori kuruku ya alfine ne togeni gekoba girei na nde bwate chimaki ga chindabu bono ningota ingosa kurigereri gaonta ye togeni na bagonde toro chinere ono ne politics ne ye ne togeni ne sana nere yo kambwate akamanu kariga survive bono nchibege tamo ye ne gore
yakinire bono igo nchibwatire relationship igo nchibe getamegere nyesabu yenere bono eye korwo etogenie nere gosoa esabu next na yekora kurwe famu ngao kajereta bono yakinire ntagete chakere esane nenda buse Esane nenda buse. twara moino gari go ne cross breed yangenda buse endabuse kamanu karia Karina kuna akorere test ya nini AI AI mamu mwabona uyo nareta AI mondo kurua enokem akambekere mbego mamu mwabona ero yo nero nyoreta ikasoki kari wona kari sa ulina karusi AI ndagete kugatuka kacha gusabu ichi chinde chitari related eye korwo erie korwo eye gosoa egorei eye korwo erie soe nabo chiko genda igo yes labda in 2 months time 3 months time na kioroche obo tuyo bwa bwe chimboli okonya bwa kinirangana bono kuikero mutienyo nane munandigete records kuikero mutienyo nane nimbwate chimanwa igontagete kotebanga chimboli chira chikobeka chimanu bere lakini nje tindi kukwanera higher side ngokwanera lower side ikiare ne mebango yomonene kuikero mutienyo nane nimbwate chimanu 10 igo chase chimboli echi 10 endemo chaniebe keibere na bonda ndaike chimanu 15 omutienyo nane kurwo mutienyo bono iga pako mutienyo nane ni unge expected gutwara chimanu 10 kose 15 kose nyasaye kagwanja chikobeka chionsi bere muna chikobeka botambe chimanu 20 mbwate yes at long last chimboli dire ngota getonyore go ngwatugire na ndekero gwachitugire noche space ya berenge bose go expand bono oisa kurigereri arigo chiarenge chinke igesumukeri na chagerete ekero chiabucha ngagache chiechoire toro chiechoire bono nande guikero mutienyo nane nintakere gutwara structure bunei na bongo nyako genda igo ne goliane nyasare gwanja niki chimboli 100 egere na nyora amabere chirita misini nkobekera lower side nje ngobekera ngakire mboli eru elita lakini ere korubere isatu nje ntwara chimboli 100 nyore chirita misini kera rituko nikere goli eria ngagete sabu yo ya mabere kabisa otugibwe chimboli it's bagotabanga inexpensive mboli bweli golie igoro buna chiombe by the way negunga agwate bali magaganga kingwara temeta chingoko what happened chingoko echi nkagenda Buganda nkareta chingoko 400 ebichuchu kienyeji improved nkakinia ekero chika chikobeka magena womanya kanyoranga ligena nsiringi 10 nobosi igobole ligori lyo 10 momaete sikwisi ense tomenyeta buna yaikeire obosi cost of production yaso obwenge ekaba igoro kobwakelinko nkorosi gose nkonyora ekagera mangane chingoko ngakoroki chiro chinkara bwatoka ngasoa chiombe nkagenda boikoyo nkareta chiombe 3 arongo kamuchiarenge biya kabisa imanya konyora nga emegondo y'abantu ase nkomdisete abande ngontere ni barenda mwamu baigure nga mabera basoki kune buyu abande gochiga iga chiombe nkorwara chire aya ligo lininse lia mabere na chiro chichika ngesi bya maboko kagera nkaira na chimboli chirocho ndoche mbiya chikongena mbiya chire yes ono twale kurumoga iga alafu mago toteinga amarwere kilabda chandire chimboli echia umechando kikwara nyore with the time obuna kurwa chande kuchituga koto kurwera oburwire bwa nchandete kero na chakere to burimi obo ase chimboli chinago de chiakwete oburwire boko ku pinki eye emboli egwanza kubimba maiso ya kolera chindorere chiaba white gende kikieriso kiaba white boga nchanda paka nginyore to munya gitari rimo na chiete ko chiara ko betu chisindani igora akachikobete sindani agasoa eliso ligakonoka nkaroleme kono ntebe lakini bono na chete nganara muno konya kogenda konya konorore na chiro chingwata butichire climate ikagera bono chiri gonchanda mone gendo ngokora no godi warm na ko chia vitamins godi warm na vitamins only yeah kire gento gochaka ngebwate changamoto lakini gokonara okoro omonto ndakorera gwa kuminga kingi akorere gente kiabere raisi igombe muno mutegere no morigeria sebaria barata ke gotuga chimboli by the way murocho mosemia na aregaiga ora chako information ibere isato igore ngakyo gochaka erinde naye bwegendereri ke bugime kegero bugima gwako ngire